Nggih. Ya. Terima kasih ke semua bala kitai enggau kelas discipleship malam tu. Taja tu taja interesting ngasai ka iya munyi ko sampi selalu biar tadi Tuhan bejaku enggau kitai. Ina 2 3 hari tu Tuhan bejaku tak lalu meri ya jawapan lalu bisi tai nyadi ti penuh yang manah menyadi. Jadi aram kitai sama explore topik tu sama meda iya enggau silik. Ya. Jadi sebedau nya aku deka ila aku photostat buku tu. Buku tu nadai pasaran. Dia mesti tu buku tu. Franklin. Nadai bedau, nadai ke bisi. Buku tu habis ba Malaysia. Hari nya aku last aku giga tapi aku siti dah tinggal. Kau ngapa aku meli ya. Tapi tu tu saya ku semua kitai. Ila aku photostat ke kitai berapa manah buku tu. Kena mansang kitai. Jangan ku ngai boleh. Sekejap eh. Okey. Okey. Jadi tajuk kita sekali tu banyak berpuasa. Berpuasa aku kemai Matthew bagi 5 ayat 6. Tu berkenang ke berkat ni orang ke lapar serta aus ke pengurus laban Allah Taala dekat ngemuas ke sidak lah. Okey, Allah Taala dekat ngemuas ke sidak. Okey. Okey. Allah Taala dekat ngemuas ke sidak. Jadi bab Matthew 5 ayat 6 tu tadi. Artinya tadi lebuh kita puasa kita nya tadi. Aus lah, aus serta lapar ke perintah Allah Taala, aus serta lapar ke pelurus, aus serta lapar laban kita dekat Tuhan yang ngemuas ke hati kita dek. Banyak siti. Dua, aku kemai je ke Tuhan tu dulu. Ya, Matthew 6:33. Tiga dulu perintah Allah Taala ngau pengelurus ia, lalu semua utanya dekat diberi ngagai kita. Semua utanya dekat diberi ngagai kita. Okey, jadi tiknya lagi aku nyimpul ya. Ketiga, yang Mazmur 42, 1 ke 2. Baka rusak tertenguk ke air tercelap. Bakanya mi aku lelengau ke nuan. O Allah Ta'ala, aku aus ke nuan. O Allah Ta'ala hidup. Kemaya aku boleh bersembah bab mua nuan. Tiga itu ayat tu tadi nerang ke kita penghidup kita ti lapar serta aus. Lebuh kita lapar atau ke aus, dia kita dekat datai semak ngagai Tuhan. Dia kita dekat datai semak amai ngau Tuhan. Ya. Lawan kita aus, aus tu nyelai amai. Ti kita aus, kita nak hirup air, kita nak puas. Ya. Ti kita lapar, kita nak makai, kita nak puas. Dia sentiasa digigak kita. Ya. Kita mesti kan ngigak utai kat dihirup kita. Mesti mesti kan ngigak utai kat pakai kita. Jak me tanda kita nya aus, no kita nya lapar. Ya. Berkat mi orang kelapar serta aus. Jadi malam tu aku percaya 3 hari dia dah nyedia ke kita. Kita diberkat laban kita aus serta lapar ke pengelurus. Ya. Lalu wow dalam kita berpuasanya Allah Taala ngemuas ke sidak ya ke kita ya men. Kuda nemu bekeni Tuhan ngemuas ke tinuan. Lebuh kita lapar, kita bisa makan di mana. Oh, we enjoy the food. Kita gagal ti ke pemakai kita, pula nyamai mati. Gagal mati kuda makai udah. Oh lantang mai aus kota tadi udah dirupai nyamai mat ya. Terasa lega. Nya me kepuasan dari segi fizikal. Bukannya mega kepuasan bab penghidup roh kita. Lebuh kita nya tadi aus serta lapar ke pengelurus Allah Taala. Tua Belanda bukai semina berjalai tang Belanda ngagai Allah Taala. Ngiga ya, tua berumban. Berumban ngiga air, berumban ngiga pemakai. Artinya tadi tua berumban datai ngagai Tuhan. Jampat-jampat tua. Ya. Nya siti tanda kita nya laus ngau lapar. Nya daklah dantik lagi. Nya dak sabar tua. Betapa excitednya, betapa seronoknya, betapa namanya tadi bersemangatnya tua. Ya. Jadi Matthew 6:33. Giga dulu perintah Allah Taala ngau pelurus ya, lalu semua utai dekat diberi kena. Ni lebuh kita berpuasa, artinya kita ngiga Allah Taala. Kita ngiga perintah ya. Kita ngiga pelurus ya. Nya tua berumban, laban tua aus, tua lapar, tua ngiga. Ya. Perintah Allah Taala nya ti ngasuh tua aus, ngasuh tua lapar. Laban bisi utai di dalam tubuh tua tauka dalam pengidup kitai ti tadi. Ti ba dunya tu enda ulih ngemuas ke iya. Ya. Ya, ba dunya tu. Tua enda ulih puas enggau utai nya. Ya. Nya alai kitai datai ngagai Allah Taala. Mazmur 42, 1, 2. Baka rusa ti tetenguk ke ai ti chelap. Baka nya meh aku lelengau ke nuan. Reti nya tadi puasa tu tadi ekspresi pengidup kitai, kitai ti lelengau ke Tuhan. Bisi. Kai kitai ti aus ke Tuhan ku jaku nya. Kemaya aku ulih besembah ba mua nuan. Kemaya aku ulih datai semak ngagai nuan. Ya. Kemaya kitai ulih datai semak ngagai nuan. Tuhan. So, tiga iti ayat tu tadi, Matthew 5, 6, kita diberkat lebuh kita nyelapar, ngaus, pengurus. Kita lebuh kita ngiga Allah Ta'ala, dia utai dibukai diberi ngagai kitai. Oh, giga dulu perintah Allah Ta'ala ngau pelurus dia. Ya, satu, Tuhan ngemuas kedua. Dua, lebuh tu ngiga Allah Ta'ala, lebuh tu besampi, berpuasa, muji Tuhan. Utai bukai disedia ke Tuhan. Ya, enda ibuh tu ngiga utai bukai dulu. Giga dulu Allah Taala, nya baru utai bukai nya datai ngagai kitai. Belanda ngagai kitai. Dulu ari kitai. Jadi berkat nya datai ngagai kitai. Ukai kitai ti ngiga berkat, tang berkat datai ngagai kitai. Laban berkat nya udah disediaka Tuhan ngagai kitai. Tang nama ke disediaka Tuhan ngagai pengidup kitai? Giga dulu Allah Taala, perintah Iya. Okey. Jadi kalau baka rusa kita tengok kai ti chelap. Baka nya meh kita lelengau. Puasa tu ekspresi pengidup kitai ti lelengau ke Allah Taala. Kita ingat puasa tu nya satu, tua lapar, tua aus, kaul. Dua, tua deka ngiga Allah Taala dulu ari semua utai. Ketiga, laban tua lelengau. Lelengau. Rindu. Ya. Rindu. Maka orang bepangan ya. Ya, rindu. Enti kita jauh pangan diri ngelama nak ninga berita makin hari makin rindu. Okay. Next. Buka mata aku Tuhan. Okey, slide kedua tu. Buka meh mata aku Tuhan ngambika aku ulih meda utai ti badas ba adat nuan. Mazmur 119 ayat 18. Reti nya tadi lebuh tua bepuasa keinginan tua alak ke mata tua ti tadi dibuka ke Tuhan. Mayuh ti nutup mata kitai. Mayuh ti cuba mampul fokus kitai. Ya. Nyadi lebuh tua nya bepuasa, reti nya ngiga Tuhan, tua besampi ngagai Tuhan, minta iya muka mata kitai. Lak ke kitai meda utai ti badas pasal jaku nuan. Jaku enti nya adat Tuhan tu adu. Reti nya tadi lebuh tua macha jaku Tuhan, lebuh tua bepuasa legi ku bejaku pasal nya. Ya. Dia Tuhan muka ke mata kitai. Lalu ngasuh kitai meda utai ti badas ba adat nuan. Reti nya tadi, dia jaku Allah Taala ti dibacha tua tadi, lalu nama kitai nya, lalu idup baka sehari nya. Ya. Lalu manas, so lah jaku nya tadi, ku chun meh jaku tu ba pengidup aku ke diatu. Tang negu ati aku amat. See? Nya lebuh tua datai ngagai Tuhan, lebuh tua lapar, lebuh tua aus, lebuh tua lelengau, lebuh tua macha jaku Tuhan, dia Tuhan nunjukka kitai adat iya nya endang manah. Enda ulih dibanding enggau utai bukai. Nya alai puasa membuka mata kitai ngambika kitai meda utai ti badas ba adat Tuhan. Kedua, lebuh tu puasa mega ba 2 Korin 4 ayat 4 Petara dunya udah mampul runding orang ti enda arap kena nagang sida meda penampak berita manah pasal mulia Kristus ke sebaka gamal enggau Allah Taala. Nya alai orang ba dunya tu enda tepeda laban Petara dunya tu enggau neka ulih mampul mata sida iya. So, nya alai sampi ba Mazmur tu tadi ngasuh kitai datai ngagai Tuhan lalu muka mata roh kitai lak ke kitai meda. Okay, janji semaya Tuhan. James bagi 4 ayat 3 tu mega. Kita minta tang kita enda nerima laban juluk ati kita salah laban kita minta utai kena ngelantangka ati kita. Reti je tadi Tuhan menyelidiki ati kitai ti bisi kita nya salah dipinta kitai, ti juluk ati tua nya salah. Tuhan ngemetulka iya. Laban utai nya mungkin juluk ati kitai empu aja. Kena ngelantangka diri empu aja. Kena ngemuaska diri empu aja. Ya, personal agenda. Agenda ke diri empu aja. Tang lebuh tu puasa, Tuhan ngemetul kitai, Tuhan memperbaiki kitai, Tuhan ngemanah ngupas pengidup kitai. Amen. Tuhan ngupas pengidup kitai. So, buka. Puasa, kita besampi, Tuhan maka muka mata kita. Mata kita kita pampul, runding kita kita pampul, pending kita kita pampul, kita deka meda, kita deka ninga, ya, kita deka nemu. Amen. Okay. Seterusnya atas tu nak pendaikan. Okay. Tu nya bejaku kedua iku orang tang tali tiga gembar tu da ma da putus enti siku dua iku orang ulih ngelaban munsuh tang enti nuan ngelaban siku kediri nya nuan enda ulih. Tu bejaku ke pasal tiga iti prinsip pemeri, besampi enggau bepuasa. Nyadi aku ka ngaut relate ke utai tu mungkin pasal lebih udah ngajar kita pasal pemeri tauka bisi dalam syllabus nya tang just aku ka negu mimit lalu laban aku fokus ba besampi enggau bepuasa. Okay, Matthew 6:1-4. Tang lebuh kita meri sedekah ngagai orang ke suntuk, anang ngejuk ke jari kiba nemu utai ti dikereja jari kanan, Apai ti meda utai ti dikereja kita belalai deka ngupah kita. Okay. Ba pengidup orang Kristian kita bisi tiga iti tu. Kumbai ku nya disiplin rohani kitai lah. Tau. Jadi semua kitai ba kelas discipleship tu mesti belajar meri, mesti belajar besampi, mesti mega belajar berpuasa. Jadi kan tiga iti tali tiga kembar tu tadi lebuh ia digabungkan kitai ia membentuk satu tali ti enda ulih diputuska. Pedih deka diputuska. Ya, tali ti kuat ku iya. Meri, besampi enggau berpuasa. Tang ba hal besampi kita udah belajar ke nya. Matthew 6, 5, 15. Tang lebuh kita besampi, tama ke bilik, ikut ke pintu, lalu besampi ngagai Apai kita ti enda dipeda, lalu Apai ti meda kerja, ukai kera, sorry. Kerja kita belalai deka ngupah kita. Kita ingat kera. Kerja T R J, lenyau J. Okay. Jadi berpuasa. Tang lebuh kita berpuasa, pungas kayu lenyau sorry ya. Pungas mua lalu sugu buak kita ngambi ke orang nak nemu kita berpuasa. Tang semina dipeda apai kita ti enda dipeda. Lalu apai kita ti meda utai dikereja kita belalai deka ngupah kita. So, kita meda ditu dek. Tiga iti disiplin tu dikereja kitai ukai dibantai ke kitai. Tang personal kediri empu kitai. Ha? Dulu eh kediri empu kitai dulu sebedau kitai nya besampi tauka berpuasa enggau bala mayuh. Reti nya personal disiplin. Disiplin rohani ti enda dipeda orang bukai. Tang laban tua ati tua nemu, ha, tua bisi kerinduan, tua bisi ati ti aus, ti lapar, lalu tua deka ngereja nya lalu tanpa pengetahuan orang. Enda dipadah tauka semina nuan empu je menemu nama kebuah nuan nya tadi meri, nama kebuah kita nya besampi, nama kebuah kita nya berpuasa. Okey. Jadi dia madah gitu tadi tang lebuh kita meri sedekah ngagai orang ke suntuk anang ijuk ke jari kita ba kita nemu utai dikereja jari kanan apai kita ti meda utai dikereja kita belalai deka ngupah kita itu enda dipeda ka ngupah kita. Tang lebuh kita besampi tama ke bilik besampi ngagai apai kita ti enda dipeda, apai ti meda kereja kita ti belalai deka ngupah kita. See, kumbai ku nya tadi private discipline will bring public reward. Reti nya tadi lebuh tu ngereja pengawa nya tadi secara kediri enda dipadah tang nuan empu ya. Reti nya disiplin nya nyadika hidup kehidup gaya pengidup kitai. Disiplin ti besampi, disiplin ti bemeri, disiplin ti bepuasa. Lalu nya nyadika disiplin udah nyadi lekat ba pengidup kitai. Ya, dikereja kitai enggau konsisten dan lebuh kita puasa, lalu apai kita ti meda utai ti dikereja kita belalai deka ngupah iya. Tuhan deka ngupah kita. Peda kita satu tu. Ya, ayat ti sama, apai kita ti meda ayat Matthew 6:1-4 tadi nya. Apai kita ti meda utai sorry, ti dikereja kita belalai deka ngupah kita ti meda kita ga. Lalu ayat ti Matthew dasar besampi apai ti meda kerja sorry, kita belalai deka ngupah kita. Benda yang sama, Apai kita ti meda utai ti dikereja kita belalai deka ngupas ka. Tiga iti tu, Tuhan besemaya lebuh tu ngereja iya, Tuhan deka ngupah kitai. Wow, Tuhan deka ngupah kitai. Amen. Amen. Tuhan deka ngupah kitai. Okay, kita datai ba nya tadi nama buat puasa lah. Jadi reti berpuasa ni tadi, lebuh kita nyimpul ke nya tadi, mai kaul kitai lebih dalam, lebih rapat, ya, lebih rat lagi, lebih akrab lagi, serta berkuasa lagi begulai dengan Tuhan. Amen. Wow. Puasa ngasuh kitai semak lagi, puasa mai kitai nya tadi dalam lagi hubungan kitai, puasa mai kitai nya tadi rapat lagi hubungan kitai dengan Tuhan, puasa mai ke hubungan kita dengan Tuhan nya berkuasa lagi. Tuhan makin berkuasa ba penghidup kitai. Amen. Tuhan makin berkuasa ba penghidup kitai. Ya. Artinya Tuhan makin berkuasa ba penghidup kitai. Ya. Lebuh kitai nya tadi datai semak ngagai Tuhan. Okey, datai semak ngagai Tuhan. Sorry. Jadi Rom bagi 12 ayat 1 ngagai 2. Jalai menyadi oleh pengasih Allah Ta'ala, aku minta kita nyerah ke tubuh kita jadi piring ti hidup, ti kudus, jadi kerindu ke Allah Ta'ala nya meh jalai kita patut nyembah ya. Karena nitih ke cara dunia, tang awak Allah Ta'ala ngubah cara kita berunding, ngambika kita boleh nemu peneka ya. Dia nya utai ti badas, ti ngerindu ke ati ya, ti pemadu menyana. Okey, ditu nya tadi, lebuh kita nya tadi, wow, ngerja pengawa pengawa kita ke berpuasa, ya. Kita nya tadi nyerah ke tubuh kita nya tadi jadi piring ti hidup. Ya. Nyerah ke penghidup kita jadi piring ti kudus. Lalu dikerindu ke Allah Ta'ala. Lalu dalam suasananya kita ngasai kita diri, oh, aku nyembah Tuhan. Lalu kita puasa, kita baca jaku Tuhan. Lalu kita puasa, kita nya bersampi, lalu kita nya puasa, kita mega nyembah Tuhan. Tiga itik tu aktiviti pengisian lebuh kita nya ngepun ke pengawa kita nya berpuasa. Satu, dalam puasanya mesti bisa sampi. Dua, dalam puasanya mesti bisa nyembah Tuhan. Tiga, lebuh tu ngejar pengawa puasanya, tua maca jaku Tuhan. Merenungkan dia. Tahu? Merenungkan dia. Jadi nanti tuan semina nak makai je tadi. Nya okey puasa, nya diet. Nya diet ya. Diet. Dan lebuh tua berpuasa, ya, tua mengasingkan diri empu, nak makai, pemakai ti ngemuas ke dunia tu, ngemuas ke tubuh tua, tang tua semina makai utai ti ngenyang ke ati Allah Ta'ala. Nyenang ke ati Allah Ta'ala. Karena nitih cara dunia, tang kalau Allah ngubah cara kita berunding, di saatnya betul semak ke Tuhan, Tuhan ngubah cara kita berunding, ngambika kita nemu peneka ya. So, menyadi, lebuh Tuhan ngubah kita, runding kita, lalu kita nemu peneka ya, ianya utai ti badas ti ngerindu ke ati ya, ti pemadu menyana. Utai ti badas, ti ngerindu ke ati Allah Ta'ala, ti pemadu menyana. Wow. Artinya lebuh kita datai ngagai Tuhan, kita nyembah ya, nyerah ke penghidup tu jadi piring ti kudus bayang. Okey. Jadi nya ya. Wow. Mai puasa, mai kawal. Ti nuan ngasai ke diri empu lagi. Lagi kita meda. Memerlukan terobosan. Jaku Indonesia lah. Terobosan ba penghidup kita ya. Breakthrough lah. Breakthrough nya mai. Tauka ngasai ke utai nya. Ya. Nak kalau dasai kita. Kun kerja tu macam stuck je kita. Maka ngelantak dinding. Kerja ngelantak dinding. Kerja terpantuk. Kerja terpantuk. Itulah nada betul. Nak boleh terobos. Artinya tadi tasik merahnya nak boleh disemerai. Kata dia terpantuk. Kata dia terpantuk. Kata dia bisa dinding. Kata bisa bisa tenaga. Kata dia nak mujur. So, mayaya kita serius datai ba pengawak kita di berpuasa. Okay. Okay. Next, aram kita medak contoh puasa. Okay, puasa tu ukai semina orang ti bala pastor je, bala orang ti mereka apa penatik-penatik mai orang puasa, laut puasa, madik kita yang kena puasa. Bukan berkenya. Puasa tu tadi dikerja semua orang, jadi ke lifestyle, jadi ke penghidup kita. Ya. Kita medak contoh berpuasa ti keterubah. Okay. Sekejap eh. Puasa ti keterubah. Okey, chunto ti keterubah nya pasal bala murid Jesus. Bisi ninga aku kita? Ninga aku aja jaku dah. Bisi ninga? Bisi pastor. Bisi pastor. Bisi pastor, bisi, bisi. Okey. Ni aku aja siku aja terus sendiri. Okey, apa-apa nama boleh interrupt tu. Au. Okey. Kati jam 4 ni tadi boleh tangkap? Boleh ni? Boleh pastor, boleh. Okey. Okey. Okey, aram kita meda chunto bepuasa ba Bup Kudus. Okey. Aku deka mantai kitai belubah-lubah. Asai ku kita awakka kita nya berkubar-kubar, menyala-nyala, bersemangat. Ya. Empai ambih tu tadi kita lalu ke asai kekang kecil ari kerusi ke puasa. Ya. Bepuasa bala murid Tuhan Jesus. Okey. Hebrew ok tu nya aram kitai muai semua utai ti berat nating kitai sereta dosa ti balat lekat ba kitai. Tu nya merujuk ngagai tu lah. Matthew 17, 14 21. Nya ditu ku ngambi ti kitai ayat tu. Panjai kita ulih mansik lagi meh detail. Ayat 15 Tuhan kasihka anak ku laban iya sakit gila babi. Okay. Sakit gila babi lalu balat amat merinsa balat iya udah suah rebah ngagai api tauka ngagai ai. Translation bukai iya selalu muai kediri ngagai api, iya nikau kediri ngagai api. Ya. Lalu rebah ngagai ai tauka labuh ngagai ai. Nya selalu lemas meh tadi, nya selalu betuk meh nya tadi laban ke gila babi. Okey. Ayat 16 Aku udah mai sida ngagai murid nuan tang sida enda ulih ngeraika iya. Siku pai indu tu, pai nembiak tu indai iya. Mai anak iya ti gila babi nya tadi ngagai Tuhan Jesus ya. Seiku iya tu ukai utai ti nyadi 2 3 hari, 2 3 malam, 2 3 minggu tang betaun-taun start ari mit ya anak tu merinsa baka tu. Iya merinsa peda balat amat merinsa. Wow. Balat amat merinsa. Kita ngasaika enti pengidup kita nya balat amat enti merinsa disebut kita merinsa nya engka merinsa balat amat merinsa jaku iya ditekanka dia. Ya. Ya. Jadi anak tu balat merinsa, apai indai iya balat merinsa nyaga ngibun iya, ya. Ya ni nak balat udah ke tanya tadi nya nikau kediri api betu agi ngintu iya betu. Nya lemas agi nya begagai ke enggai ke lemas ngagai ai. Jadi penghidup sida nya tadi memang enda dapat ku imagine kan lah. Ha? Ti kita ngembuan anak ti baka nya anak ti gila babi. Ya. Ti kita ngembuan utai ti baka nya. Aku tingat ke siku kawan aku suba. Ras-ras ya, kawan aku suba. Lebuh iya begulai enggau aku, ku iya bisi siku menyadi iya lah menyadi iya. Tengah malam iya akan nurun ke baruh, nurun. Iya lalu mangkung tung, mangkung tin, semua utai mangkung. Lalu kecit, lalu nyabak raung-raung, lalu ketawa. Nyadi nya ukai semalam, betaun-taun sepanjai umur iya, ya, anak tu tadi. Ha, baka nya aja nya tadi, apa lagi anak tu tadi. Ha, nya merinsa. Nyadi pengidup sida iya nya ialah memang tusah nak dapat dibayangkan. Semina orang ke ngasai nya ulih ngasai utai nya. Lalu ku iya, aku udah mai utai tu nyut habis cara nya ngagai dutur kini, ngagai semua utai deh duji ke magang. Ha, ngagai indu tu tadi. Lalu iya mai ngagai murid sida iya tang sida enda mega ulih ngerai ke. Tang utai dia ya kita macha 16, 17, 18, 19, 20 tadi. Ya, Jesus ngerai ke iya. Ngerai ke anak tu tadi. Ya. Jadi dia murid dia tadi lalu nanya Tuhan Jesus lebuh sida bisi fellowship. Nama kebuah kami enda ulih ngerai ke anak tu? Kami pun baka nuan ya, udah diberi Tuhan Jesus kuasa. Tang dia Jesus madah ke sida ya, tang utai ti bansa tu semina ulih diburu enggau sampi sereta bepuasa. So sampi enggau bepuasa tu tadi ha, begulai sama-sama. Ya. Ti nadai tepuasa aja enda sampi ngai ke jadi. Nanti kita sampi lalu enggau bepuasa. Dia kita mayuh besampi ngau mayuh berpuasa, mayuh agi kuasa, mayuh agi berkat nyadi ba kitai. Ya. Nyadi anak tu tadi utai ti berat nating pengidup iya, iya nya nya lah penyakit gila babi. Okey. Jadi Jesus madah utai ti baka tu enda ulih dikereja kitai enggau sampi aja. Kitai mesti ngereja iya enggau sampi enggau berpuasa. Amen. Bisi utai ti enda ulih dikereja ba pengidup kitai, kitai ngasai kitai udah nguji, kitai ngasai udah macam chara dikereja kitai nyau ambih penemu. Oh, tu meh maya iya. Lebuh nuan ninga ajar tentang bepuasa, Tuhan aku datai ngagai nuan enggau sampi, enggau puasa. Tuliska oh nama kebuah nuan besampi, tuliska nama kebuah nuan bepuasa, mungkin sehari, mungkin 2 hari, mungkin 3 hari. Ti nuan ngasai ke diri yang Tuhan ka nyambung agi, silakan. Sampai satu saat Tuhan, sagi utai tu bedau nyadi, Tuhan, aku nak badu datai ngagai nuan. Okey. Jadi nya utai ti nyadi ba anak mit tu. Jadi nya kebuah satu tadi untuk berpuasa bala murid Tuhan Jesus ke dia kena ngenang ke kita. Lawan Tuhan Jesus madah ngagai murid dia, utai tu nak ulih ngena sampi aja, diburu ngau sampi tak mesti ngau berpuasa. Amen. Okey, ni nombor satu. Contoh, nama utai nak ulih diburu tu ah? Ya. Utai ti natiang tu ah. Dosa tengikat kitai, ba bangsa kitai, ba menyadi kitai, ba painai kitai, ba kaban belayan kitai, tu ke ba anak kitai ya. Kita mesti anak lah. Okey, sekedar kitai. Ya, nama utai ti natiang, nama utai ti berat. Dosa ti balat lekat ba kita. Mungkin nya dosa kini apa indai ya. Ya. Tidak boleh dibuai, diputus ke berkenyak aja. Tang semina sampi serta berpuasa. Okey. Kedua tu tadi nya Ezra. Itu Ezra 7 14 23, Ezra 8 21. Sampi Ezra tu tadi, ba tebian sungai Ahab aku lalu ngasuh semua bala kami berpuasa, lalu ngemaruh ke diri di mua Allah Taala, kitai lalu besampi minta ia ngulu ke kami berjalai serta nyaga kami. Nyaga anak kami enggau semua harta tengkira kami. Jadi tu inya Ezra tu tadi inya sida di dalam pembuangan cerita ya kita baca sida dibuai, sida ia dekat pulai, lebuh sida pulai ngagai menua Jerusalem nya tadi. Sida ia mai mayu harta bisi raja meri sida ia harta tengkira. Artinya tadi ti kemudah practical way kemudah kita. Lebuh kita ni tadi dekat diberkat Tuhan dari segi kewangan. Kewangan lah nyaman straight buat berkenyak dia, awak kepaham dia. Ha? Eh, tauka ngulu ke kami berjalai serta nyaga kami, nyaga anak kami enggau semua harta tengkira kami. Okey. Jadi Tuhan deka nyaga kitai, anak kitai, ya. Enggau harta tengkira kitai. Ha, kadang mayu utai deka curi, ha, kita mesti cuma jakut kita mesti gaji tu. Susah mai ka ngatur gaji tu. Ujung bulan habis, ujung bulan habis. Kerana nak datang ujung bulan kita nak. Ha, artinya tadi ha, kekuatan kita untuk mengendalikan kewangannya empai cukup. Jadi, oh Tuhan, aku kan minta penemu ari nuan. Bakani aku aku boleh ngiga duit. Kita, aku boleh ngiga belanja. Tak aku nak nemu ngurus ke belanja tu. Oh, kita mesti bersampi dengan Tuhan. Sampi Ezra. Awak ke orang perumpak dalam perjalanan sudah diujukin mayu perumpak, mayu lanun. Ha. Mayu penyamun. Orang tekan ngerumpak. Orang tekan curi. Orang tengah ngangkat ngasuh. Ha, sida yang tadi nak datai ba menua ti dituju sida ya. Anak sida nya pesaka sida ya. Ya, Tuhan jaga kita, Tuhan jaga anak kita, Tuhan jaga harta tengkira kita. Lebuh udah bekerja, oh Tuhan, aku kat ke breakthrough dalam kewangan aku. Nama tu perlu ditemu aku Tuhan. Nama tu perlu dikerja aku. So, sampai minta irian Tuhan. Nyalai buka ayat 23. Nyalai kami berpuasa lalu bersampi ngagai Allah Taala minta ia nyaga kami, lalu ia nyaut sampai kita. Ia nyaga sidak temai serta kiranya macam ni. Capi, kerbau, emas, perak. Kena sidak ngagak rumah sembiang ni. So, sida dalam perjalanan. Ya. Jadi, lak ke utainya kejait nak pencuri nak curi laban iblis ke John 10 10 ya. Pencuri datang curi, ngusak, membunuh, tapi Jesus datang meri hidup, hidup ti menyana, hidup ti meruan, hidup ti berlimpah-limpah. So, kita mesti bisi kapasiti mengendalikan berkat Tuhan. Ti Tuhan meri tu berkat, Nya ke berkat nya enda nyau tang berkat nya kekal dia lalu berkat nya bisi ulih dibagi enggau orang bukai. Ya diberkati enggau orang, memberkati orang bukai. Ya tu ya. Besampi minta Tuhan nya tadi. Ya, minta Tuhan nya tadi merekat kitai. Ya, merekat kitai. Enggau penemu ngiring kitai ngambika utai nya enda enchuri utai ke bisi ba kitai lah. Ya. Bisi ba kitai. Taja utai nya mimit ba kitai tang lebuh nya Tuhan nyaga iya, Tuhan merekat iya, iya akan mayuh belipat kali. Okey. Yang kedua, puasa Ezra, puasa untuk financial breakthrough. Amen. Semua kita tu bekerja, lalu kita ngiga duit, lalu kita ka ke duit atau belanja tu ulih kita nya tadi. Utai tu ulih kita nya gaji kita nya. Nama-nama utai cara utai ke datang ke kita berkat Tuhan datang ke kita nya. Kita nya dijaga Tuhan. Amen. Pintu Tuhan. Lalu Tuhan boleh multiply ya. Tapi ia sebenarnya boleh multiply laban lebuh kita nya tadi kapasiti kita, kemampuan kita mai utai nya sudah cukup kuat. Ya. Ada penemu, kau minta lah. Balak mengujian ni. Okay. Ketiga nya puasa Samuel. Ya, pengirai. Okey. 1 Samuel 7 3 11 kita mendak dia lagi dia. Ha, lagi kemere lah. Not tu. Ha, dua bangsa Israel 7 14. Ayat 3 macam itu. Nanti kita pulai baru ngagai Tuhan ngau pengabis hati kita. Kita nau tena muai petara bukai ngau terama petara indu Astarte serah ke diri empu ngau pengabis hati kita ngagai Tuhan. Sembah iya siku aja nya baru iya deka ngelepaska kita ari jari orang Palestin. Orang Israel lalu muai semua petara Baal enggau Astarte lalu nyembah semina Tuhan siku aja. 5. Semua orang Israel lalu begempuru, oh, sorry, begempuru, oh, salah spelling. Di Mispah, sida nyawa ai lalu nuang ai nya ngagai piring diserah ngagai Tuhan, lalu bepasa sehari nya. Lebuh Samuel benung nginjak piring tunu ngagai Tuhan, orang Palestin lalu nyerang, tang Tuhan meletup munyi guntur ari langit ngelaban sida. Orang Palestin lalu begau abis ati lalu lari ari sida. Wow! Baka hari ujan sereta nya munsuh datai ngagai kita. Kita enda nemu nama munsuh deka datai ngachau kitai nah. Lebuh kita bepuasa, dinga nya ujan guntur. Bisi guntur, bisi ujan nya tau nya. Nya lah. Ku nya meh chara Tuhan ngingatka nya ngalahka orang Palestin ti ka nyerang sida iya. Ti nya tadi ya berpuasa untuk revival. Revival ya, untuk kejajah, untuk ya kebangunan rohani. Ya, Samuel tu. Ya, puasa Samuel. Laban sida udah nyembah engkeramba. Laban sida nyembah udah nyembah petara bukai. Laban sida nyunda betuai ke agi Tuhan nya tadi. Sida iya nyunda nyembah Tuhan enggau pengabis ati sida iya. Nya bisi utai bukai nganti pengidup kitai. Okey, kitai mungkin enda nyembah petara bukai uh, ngaga engkeramba. Uh, nyangka bisi petara bukai ti nyekat kitai. Uh, hobi kitai kini ti kitai nya enda berkenan di mata Tuhan. Ya. Tuan nya terlalu obses, obses reti nya ni terlalu rindu. Di live tu nya dia aja baka orang main game, game aja ya main. Sampai ke mana masa baca jaku Tuhan sampai ke ada masa fellowship orang bukai sampai ke ada masa muji menyembah Tuhan sampai ke ada masa masa maka kita lah ngau kelas maka tu kan. Ya, terlalu ketagih katanya. Nya tau nyadi petara bukai ba pengidup kitai deh. Ha, taja nya bukai petara ke digaga kitai baka keramba. Okey. Jadi semua orang Israel lalu bergemburu bergelumuk di Mispah. Okey, sida lalu berpuasa. Nya berarti nya berpuasa bala mayuh lah. Okey. Lalu laban musuh dekat datai sida ya. Diserang musuh laban sida yang tarik nyau. Nyau berdosa, nyau nak nangi ke Tuhan lagi. Nyau nak arap ke Tuhan lagi. Pengerindu sida ke Tuhan nyau makin. Jadi Tuhan nyaut sampai sida ya dengan guntur dari langit. Ya, orang Palestin lalu bergawa habis peti lalu lari dari sida. Kadang nak masuk akal Tuhan untuk bekerja nyaut sampai kita ini. Ya. Tang nya meh utai ke dikereja Tuhan. Irau, bukan lebuh nuan besampi sehari tu, bepuasa sehari tu, mungkin 2-3 hari nuan nyaut nya, dalam nuan benung puasa pun Tuhan boleh nyaut ya. 2-3 hari, 10-20 hari, seminggu, 2 minggu udah nya, saut Tuhan nya datai ngagai kitai. Ya, lebuh Tuhan dia berjaku ngagai kitai. Ya. Artinya, puasa tu ukai rasuah, ha? Ingat. Puasa tu ukai rasuah kena rasuah Tuhan. Puasa tu ukai semina nuan ngansak, "Oh Tuhan, nuan mesti ngerja utai ke dekat aku," ukai begini. Puasa artinya nuan datai ngagai Tuhan, nyerah ke pengingin hati nuan, nyerah ke juluk hati nuan, nyerah ke utai ke baik nuan ngagai sampi ngagai Tuhan. Lalu ngasuh Tuhan campur tangan, berjaku, madah ke nuan nama utai ke patut dikerja, nama strategi ke patut dikena nuan. Okey. Okay. Keempat tu, ianya 1 Raja 19 ayat 1 hingga 8 ni tadi. Puasa Elijah. Okey. Bak puasa Elijah bak saat dia tu aku. Mungkin kita akan baca ayat 3. Elijah takut lalu lari. Ayat 3. 1 Raja 19 ayat 3 nya. Aku ngambil paraphrase dia lah. Ha, yang main ingat kita. Elijah takut lalu lari. Ayat keempat. Dia Elijah ke tadi lalu berjakuk madah ngagai Tuhan. "Utai tu kelalu balat, Tuhan," ku ya. Besampi, "Ambil nyawa aku, mana lagi aku mati." Elijah angkat. Elijah ayat 8. Elijah angkat makai ngirup lalu pemakainya cukup ngasuh ya kering berjalan 40 hari ngagai Sinai, Bukit ti Kudus. Jadi meda Elijah tu tadi 40 hari ia nak makai. Nak ngirup. Laban satu, ia takut. Takut lebuh ia udah munuh petara Baal ni tadi. Ya. Bisa Ratu Isabel ya. Ya. Dia tadi bini ya, raja menuanya. Ya, ia nak mati, nak takut ke bala petara Baal ni tadi. Semua petara Baal, ia bersampi lah, api nurun dari serga ngangus kajak punya. Ya, ditanjah nguai. Tang udahnya ia lalu takut. Takut nama kebuah. Ya, laban bisi orang dekat bunuh ya. Kai kamu bukan dekat bunuh ya, ngemba ya, menakut ke ya. Elijah takut, lalu lari. Ya. Lebuh ia takut, ia lalu lari. Ku nak nemu lah. Penakut tu boleh ngasuh kita lumpuh. Ngasuh kita nak berdaya. Malahnya nyalah-nyalah bakal kita dia tu. Nyalai mayu orangnya takut ke penyakit. Maka dia tahu lah pandemik. Exactly. Nyalai mayu orangnya tadi. Bakal Elijah tu tadi Elijah. Kita tu kelalu balat, Tuhan, ko ya bersampi ambil nyawa aku, mana lagi aku mati. Nyari dalam Tuhan. Cuba perhati ko tu. Mayu bak setiap hari kita ninga orang bunuh diri. Depres, stres, tertekan, nadai daya lagi, nadai kerja, nyu takut. Ha? Macam utai lah nak boleh aku bayangkan. Bak saat tu, bakal Elijah. Sampai ke orang ngambil keputusan bakal Elijah. "Ambil nyawa aku, mana lagi aku mati." So, sila mana lagi aku mati. Hari ti merinsak, hari ti pedis berkata. Artinya tadi, keadaan saat dia tu ngasuh utainya jadi. Kita terlalu perjal. Ha? Ya. Ingat tu. Sampai kadang-kadang kita pun lebuh kita ni takut, lebuh kita tertekan, lebuh kita balat mai stres, lalu kita nak kerja kutai. Lalu kita nadai daya lagi, sakit, apa macam utai jadilah dalam tai ngagai penghidup kita. Ya kita dekat bakai Elijah tu. Nadai orang boleh dinyeliah ke diri. Ya. Aku semua bala kita. "Ambil nyawa aku, Tuhan. Mana lagi aku mati." So bagi ia ia lari, ia takut. Namun siapa ngau ia ngasai ke diri, tapi Tuhan nak ngelak ke diri. Ayat Elijah ayat 8, lebuh ayat dian ia bersampi, ia takut, ia berpuasa, nak makai. Jalan 40 hari ngasai ngagai Bukit Sinai. Dia datang ngagai Bukit Sinai tu. Ya. Dia angkat makai ngirup, angkat makai ngirup lalu pemakainya cukup masuk keriang berjalan 40 hari ngagai Sinai, Bukit di Kudus. Ya. Tuhan yang dia ke ya. Makai 40 hari okey keriang berjalan ajak mayat nak. Wow. Tuhan. Besampi menyadi. Ya, tu semekai semina ajaran aja tang peransang ngagai bala kitai nak kitai enda beketu utai tu kelalu balat Tuhan. Oh. Aku percaya kitai pun ngasai kena. Oh, kelalu balat Tuhan. Enda boleh asai aku. Saya I'm surrender. Aku surrender nyerah aja. So, tang ambil nyawa aku tu manah agi aku mati. Jadi Nabi Elijah pun ngasai ku deka lebuh penusahnya nuntung hidup. Kena kecewa ya, tang Tuhan meri pengering. Ya, puasa Elijah. Okey, 40 hari. Okey, yang kelima, contoh puasa kelima nya. Ya, buat raja-raja. Nak ke atas ni. Tu nya tadi puasa dikumbai aku nya tadi beketuk. Dia berpuasa awak orang bukai nya tadi boleh makai. Ha, nya lah. Nabi Elijah tu tadi kan dua kes kan ambil tu. Ya. Jadi ku ya no uji baik ai irup ngagai aku, ku Elijah bejaku enggau nya indu balu nya duai anaknya nyu nadai pemakai agi. Jadi dia Elijah datai kia minta pemakai enti dia beri ngagai Elijah nadai meh duai makai kan. Nyu dah makai nyu ka habis dah pemakai duai. Okay. Lebuh indu nya baru mansang ngambi ai, Elijah lalu ngangau lalu bai mega ruti ke aku. Ya. Iya minta ai irup, iya minta ruti. Nadai meh utai ke dempa seduai menyanak nya. Ya, nya reti nya seduai nyu berpuasa. Tang seduai ya, indu enggau anak nya tadi tu sanggup meri pemakai ke dikemisi duai lalu enda makai, reti nya berpuasa. Awak ke Elijah tu tadi siku nabi lalu makai lalu bisi nama nya tadi ai irup. Segenggam tepung dalam sigi mangkuk lalu minyak kana mimit dalam kebuk. Nya mih naka kami duai ulih makai udah nya kami duai deka beruban. Okey. Ayat 12 ni tadi lah. Ya. Erti nya nadai agi nya the last one. Wow. Mangkuk tepung mangkuk kena ngaga roti, minyak ya kena ai kana ke dalam kebuk. Indu ja lalu mupuk ngereja lalu semua utai nya ya ti diasuh Elijah sida nadai ka okay. Indu nya lalu mupuk ngereja lalu semua utai ti diasuh Elijah. Okey, ayat 15 tadi. Lebuh indu nya ngereja meri makai ngagai Elijah taja iya tepasa berpuasa, enda ngirup ai, enda makai roti ke anak enggau seduai iya ketegal iya deka meri Elijah nya makai. Ya. Ya. Munyi tu udah disebut Tuhan nengah Elijah, mangkuk nya enda kala nadai tepung lalu kebuk nya enda kala nadai minyak. Wow. Ti kita macha ke lebih agi, 3 taun pungkang, berapa pungkang ba menua nya. Dia indu go tinya indu tu tadi, indu balu tu tadi. Ya. Nadai kala rangkai minyak, nadai kala apus tepung. Udah Elijah datai ngagai rumah seduai. Wow. Amen. Wow. Lebuh kita berpuasa, artinya tadi, nanti pemakai, aku sama aku lah, aku contoh, ngambil very practical way. Aku puasa satu, jadi nak makai aku tengah hari. Jadi duit ke belanja makai tengah hari nya, dikumpul semua aku je kau. Duit kena aku makai RM10. Ha, tengah hari belanja tengah hari lah semenjak aku kan RM10. Jadi kita nak makai tengah hari, puasa nak makai tengah hari. Jadi 2 hari dah RM20. 3 hari RM30. Jadi RM30 tu dikena aku makai maka Elijah tu tadi. Ha, induk tu tadi kira ke nyendia ke food bank ngagai Elijah tu tadi. Hari duit food bank nya tadi. Ya, meri ngagai food bank, dana pemakainya, lalu meri Elijah pemakai, tegal bisi pri kemanusiaan, orang lapar datai kia minta nah makai. Nah, maka orang datang ke gereja kita, oh aku kak menyumbang. Lawan orang yang lapar kan. Nah, kita nak medok, mungkin nyak belanja Tuhan ngagai kita kan. Ha, ingat kita lebuh kita puasa, ha, ba Elijah tu tadi, bisi orang lapar pungkang, datai ngagai Tuhan minta pemakai, jadi lebuh tu puasa, ha, duit belanja makai tuannya tadi, diberi tuan ngagai ya, dikena. Wow. Nuan nak lapar pungkang. Amen. Hallelujah. Ya, lai. Induknya tadi kita baca cerita seterusnya. 3 tahun nadai kala. Lapar pungkang. Reti nya tadi semampai bisi minyak nya enda kala abis, tepung nya enda kala abis. Amen. Nya kuasa indu balu siku. Ya. See? Iya ngasaika breakthrough. Enti iya enda meri Elijah makai, lalu iya makai, Oh, ka aku pun betul ja ambih mu. Nama ti kena beri ngagai nuan? Dempa kami menyanak pun enda chukup ku kitai nya. Reti nya tadi, tua sanggup bekunsi ke pemakai ti bisi tua maya nya, reti nya tadi, tua sanggup enda muaska keinginan tubuh tua tegal tua meda orang bukai bisi keperluan. Eh? Tauka tegal, ya, enti kita enda Mungkin nya belajar tu kan dengan nabi. Nuan mungkin meri nembiak Tuhan ke orang ti mela Tuhan, pastor ti mela nuan. Ya. Nuan kau ya, nuan berpuasa malam nya oh, aku ka memberkati pastor tu. Ya beguna ke tu. Jadi nuan memberkati ya, siapa-siapa pastor ti beguna ke tulung. Ti lapar ti datai ngagai nuan. Ya, pastor nak lapar kami selalu biar nak lapar. Okey. Nya lah ni nemu enti nya praktikal ba kitai. Enti Tuhan negu ati nuan nya pangai ba kitai lah. Mau. Indu ja lalu mupuk ngereja utai nya, iya bepuasa, nak makai seduai anak iya, tama iya meri pemakai ke dibisi iya dempa Elijah. Jadi udah nya, wow, luar biasa Tuhan nyaut. Amen. Kati nya enda mencabar ati kitai? Kati nya bisi meransang kitai ngasuh kitai oh bebendar agi. Nama kebuah suba aku enda nemu? Nama kebuah ditu nemu? Masa Tuhan adalah masa yang terbaik. Okey. Kerja Rasul tu bejaku pasal Paul. Pasal Paul lah nombor 6 tu. Paul tu tadi ya, kita nemu cerita ya. Dalam kena 3 hari ya nadai meda utai nak makai nak ngirup. Jadi aku Saul, Tuhan Jesus Kristus tu udah pegari ba mua nuan, lebuh nuan di rantau jalai. Mansang kitu udah ngasuh di rantau jalai. Missing ayat tu. Udah ngasuh aku datai ngambi ke nuan ulih meda baru lalu penuh oleh Roh Kudus. Sekalanya utai tu baka tisik ikan labuh ari mata Saul lalu ia ulih meda baru. Udah nya ia angkat lalu dibaptisa. Siku Saul artinya tuju penghidup lah. Kumbai ku tu. Saul tu nya tuju penghidup. Destiny penghidup kita. Sometimes kita nak terpeda ke nama pendekat Tuhan dalam penghidup kita. Ya kita keep on nitih ke orang ya. Kita nak nemu dini kang nama kangau Tuhan dalam penghidup kita. Kita nak nemu nama pengerian kita itu, pengelandik kita, keistimewaan kita, skill tu bisi bagi kita. Lalu utainya lebuh Tuhan nak meda, ya, Tuhan ha, menuju jalan yang salah. Jadi dalam kena 3 hari, Paul tu tadi nak makai, nak ngirup, artinya dia puasa lah kan. Nak makai, nak ngirup, dia ngiga Tuhan lah kan. Ya. Lalu ia nya tadi mata lalu buta. Dia nak meda utai. Dia nak nemu kini ketuju ke jalai ya. Tang ba rantau jalai. Ya lalu bertemu ngau Jesus. Tahu? Dianjung siku orang ke bernama siapa? Aeneas. Ngagai ya. Ya. Lalu dia penuh Roh Kudus. Lalu utai ti mampul mata ya tisik ikan lalu buai. Lalu tuju pejalai penghidup ya totally change. Oh. Ya. Ba malam tu mungkin Tuhan ngasuh kita yang tadi meda tuju pejalai penghidup nuan. Nama tu kedekak Tuhan ba penghidup nuan. Lama tu kita mata kita nya dipampul ngau tisik ikan. Artinya tadi mata kita kan ditutupi kuasa pemetang ba dunia tu. Eh, kuasa ti gejai ba dunia tu. Tisik ikan ni kuasa ti jai lah. Jadi mata Paul lama tu ditutup oleh tisik ikan, matanya buta. Ya, ia ka munuh orang Kristian aja. Tuju ya tuju pengerusak. Tuju ya tuju ti jai ka ngemunas. Kan lebuh kita nyam sampi, kita puasa, kita datang ngagai Tuhan, Tuhan mengubah penghidup ya, lalu nuka pejalai penghidup ya, nuka kerja ya jadi pembunuh, jadi seorang penginjil, jadi seorang yang memberitakan iman, periman Tuhan, jadi orang ti nama cari, jadi missionary, ya, jadi orang tersanggup berkorban apa saja untuk Tuhan, nak ngira pedis, nak ngira celap, nak ngira karam, nak ngira nada utai, nak ngira bahaya. Wow, jadi lebuh nuan ngeja pengawak tu makanya. 3 hari iya besampi, enda makai, enda ngirup. Ya. Ngiga pimpinan Tuhan. Pejalai pengidup iya berubah. Dalam perjalanan, ba rantau jalai. Right? Ba kitai ti ba kelas discipleship tu. Lebuh Tuhan bejaku ke nuan. Wow, ti Tuhan ngangau ke nuan. Ya. Pejalai pengidup nuan. Wow, berubah. Ngagai utai ti manah. Amen. Berubah ngagai utai. Bisi titik ya dalam kehidupan kita nya. Kumbaga titik tolak kehidupan kita. Ti nempai ti temu ya. Sampi, berpuasa, minta Tuhan mantai ke nya, muai tisik ikan nya dari mata kita. Ya, lalu nya utai ti nyadi ba Paul nya tadi. Ya. Utai ti nyadi ba Paul nya tuju penghidup ya. Mungkin nuan berkira-kira nuka karier, mungkin nuan berkira-kira kat ngerja siti utai, kat ngagak siti utai, tapi kita nak nemu. Au, baiknya dari Tuhan. Sampi khususkan masa nuan ngiga Allah Taala datai semak ngagai iya. Ti nuan bejaku dengan Paul Tuhan. Muai tisik mata iya, tisik ikan ari mata iya. Buai tisik ikan ari mata aku mega lak aku meda. Ya. Lak aku meda. Kini nuan mai aku datuk. Okey. Mau panjai dia. Bismillah. Okey, ketujuh tu tadi Daniel. Okey. Dua itik tak? Sembilan itik nama kebuah kita puasa. Jenis puasa bab Bup Kudus lah. Ya, kalau boleh disimpulkan ketujuh lah. Tu Daniel. Daniel. Dengar Daniel. Okey. Di ayat 12, Daniel 1 ayat 1 hingga 21. Awak kenuan nguji kami dalam kandang 10 hari, beri kami makan sayur, ngawai hirup aja. Lebuh tempoh dah cukup, okey, ayat 15. Sidak berupai manah agi gaya serta gemuk agi ari semua orang bujang ke makai pemakai raja. Ayat 17. Ayat Allah Ta'ala meri sidak penemu maca ngau nulis serta meri sidak penemu dalam. Dan makanya yang meri dunia pengelandik nerang kerti genera serta mimpi. Okey, ayat 20. Raja nemu sidak 10 kali lipat pandai agi dari semua orang ke tau keramat atau ke orang ti nyadi lemambang di menua ti pegainya. Okey. Satu, Daniel ngai makai lebuh mayanya raja milih orang gawak moya nya di sidaknya dilatih bukan sehari dua ke sebulan tua, bertahun-tahun eh. Dia Daniel ngai makai pemakai ti diberi ngagai petara bukai laban kamah baya ya, labannya nak manah. Okey. Jadi dia menjaga kekudusan lah. Mana cerita terpandang. Dia lalu bersampi, dia dekat madah menguji. Dia madah ngagai orang ti nyaga sidak ya. Ya. Dalam kena 10 hari, ko ya. Maknanya sampai dunia lah. Puasa dunia 10 hari. Tengok boleh puasa sehari mana, boleh puasa 3 hari mana, boleh puasa 7 hari mana, mesti makan berkudus, mesti puasa 24 jam tu mana, maka puasa siapa tadi? Ya, sudah Isra 10 hari, dan 10 hari nak makan sayur, nak ngirup air anggur lah, punya tadi, pengirup air tu. Nak ngirup air hirup aja. Cuma nak makan sayur, nak ngirup air aja. Okey. Mungkin orang sikit makan, nak makan daging, nak makan asyik, tahu, ya, makan sayur, tak berbuah aja. Ya, nak ngirup air. Badan kita pun cukup memerlukan rest, bukan? Bukan kereta lah, artinya selama-lamanya diguna, nak itu. Mesti ada servis. Maknanya ama tubuh fizikal kita nya. Apatah lagi tubuh roh kita itu. Okey. Tempoh sudah cukup, sudah berupa manas lagi, sudah sudah berpuasa, sudah manah lagi, gemuk lagi. Wow, orang bukai. Ha. Hari semua bujang ke makai pemakai raja. Orang yang makai berpesta pora, tang sudah yang kena gemuk. Namanya pemedias. Ya. Mana lagi terpedak. Lebih lagi harinya Allah Ta'ala meri sidak penemu maca. Si kedua, satu sudah berpuasa. Riza keputusan kedua dah sudah berpuasa 10 harinya. Nak makan sayur, ngau air aja. Nak makan daging, nak makan utai mana, nak makan utai manis gini. Ya. Nak ngirup kopi o kini. Tambah aku je lah. Lebuh dah cukup dah 10 hari tu nya, sida berupai manah agi gaya, satu, sihat agi lah. Gemuk agi manah agi nyangka sida nyi kurus-kurus ngelama tu kan. Ya, enda entu manah isi ya. Dia sida makin manah agi, makin sigat agi sama jaku. Ya, ari orang bujang makai pemakai raja. Ya. Allah Taala meri sida penemu, sida nya nemu macha enggau nulis sereta meri penemu dalam. Tuhan meri sida penemu dalam, sida nemu macha enggau nemu nulis laban sida belajar ke bahasa orang maya nya. Ya. Budaya sida enda nyama, enda sama enggau budaya bansa enggau orang ke enggau sida diau. Okey, sida kan orang Israel. Ya. Tuhan meri sida penemu. Lebuh kita puasa, Tuhan meri kita penemu. Tuhan meri kita pengelandik. Tuhan meri kitai nerangka genera sereta mimpi. Ha, tu ku kumbai ku skill dalam pengidup kitai diberi Tuhan. Kena kitai diguna kitai ngidup diri. Kena kitai mela Tuhan. Ha, kena kitai nya tadi ngereja pengawa. Wow. Okay, ba tempat kerja nuan, ba pelayanan nuan, ba ruang bilik nuan, begunaka penemu, begunaka pengelandik, dan begunaka siti utai ke mungkin apabila utai nya diberi Tuhan ngagai kitai, utai nya akan ngasuh kitai amat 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 berjaya ba pengidup kitai. Ya. Ya simple tapi apabila tu ngereja utai ke diberi Tuhan, pengelandik ti diberi Tuhan ba kitai, dia akan ngasuh nuan amat amat berkat Tuhan. Lalu Raja empu nemu sida nya 10 kali pandai agi ari semua orang. Wow. 10 agi pandai agi ari semua orang ti nemu. Beliau, manang, lemambang, orang ti nilik mimpi ba menua nya ti sama-sama dipilih baka seduai sida sida tiga iko dan sida empat iko nya. Sida iya 10 kali lipat. Ku enda dapat imagine kan 10 kali lipat pandai ari orang bukai. Ya. Okey, lapan. Panjai cerita kitai. Siti tak. Ba Matthew, nesal ke dosa kita laban perintah serega nyau semak. Siku orang ngangau di mua puang. Tu nya pasal John lah. Puasa John. Lapan tu puasa John, Yohanes. Yohanes. Nesal ati ke dosa lalu perintah serega nyau semak. Siku orang ngangau menua puang sedia jalai ke Tuhan, ngaga jalai ke lurus. Gari John digaga ari bulu unta, bulu lang temelit punggung. Iya digaga ari kulit jelu lalu iya beridup makai buntak enggau ai manyi. Sapa ka makai buntak enggau ai manyi ja tau tu bepuasa John. Orang ari Jerusalem sereta menua Judah enggau ari sereta menua ti semak enggau Sungai Jordan datai ngagai iya. Udah nya murid John Pembatis datai ngagai Jesus lalu nanyaka, Nama kebuah kami enggau orang Parisi selalu bepuasa tang murid nuan enda? Okey, salah abaikan salah spelling dah nya. Okey. Reti nya tadi, John tu tadi peda kita orang. Udah iya bepuasa, iya lalu berani nyebut utai munyi tu. Reti nya tadi, besar ati ke dosa kita laban perintah serega nyau semak. Ya. Berani mendongkak arus lah. Berani madah ke orang tentang pemendar ngasuh sida nesal ati. Iya bisi influence, pengaruh. Ya, lebuh iya bejaku orang ninga. Amen. Lebuh kitai bejaku, lebuh kitai bercerita, lebuh kitai bersaksi, lebuh kitai ngajar orang ninga. Nya influence. Ha? Kitai bisi kuasa negu ati orang. Kitai bisi kuasa narit ati orang. Kitai bisi kuasa ngasuh orang tertarik dengan kitai laban kitai bisi roh Tuhan ba kitai, laban kitai bisi mulia Tuhan ba kitai. Laban kitai baka John buah puasa semina makai buntak enggau manyi. Wow, puasa John lah. Okey, ti kitai ka baka nya. Ya. Bedai orang ari Jerusalem, ari menua Judah enggau ari serta menua ti semak Sungai Jordan datai ngagai iya. Wow! Semua orang datai ngagai iya. This man is very powerful. Ya, iya bejaku aja. Oh. Kita deka nyadi pengkhotbah-pengkhotbah kan. Mayuh orang ninga iya. Baka dia tu streaming lebuh iya online aja ngaga streaming. Ha. Mayuh orang ninga iya. Oh, puji Tuhan bala kitai ke enggau kelas lebuh kita ngajar kedua hari lah nama nak digaga kita online kita boleh attract visitors. Ha, orang ke follow followers mayuh mai. Wow. Nak kita kena gaga Tuhan. Tahu kau kita nginjil mayuh orang datang ngagai kitai. Ya, lak ke kitai baka John, puasa baka John. Ya. Enda makai semin utai ti manah lah makai sayur. Belalang nyamai mah buntak. Sapa kala makai buntak kan? Nyadi kitai udah. Okey. Puasa ke penudi enda nya puasa Easter. Okey. Ayat 16, mupuk meh nuan lalu gempuruka semua orang Judah ti diau di Susa, bepuasa lalu besampi ke aku, anang makai tauka ngirup utai 3 hari 3 malam. Okey, nya lah tadi puasa 3 hari 3 malam. Bala indu ke digaji aku enggau bala aku empu mega deka bepuasa. Easter kita nemu suku bansa Israel deka dipupuska, deka dipunaska. Reti nya tadi ancaman lah. Au, ancaman. Genocide. Genocide ti ke mupuska siti bansa. Ti orang bisi rencana ke mupuska bansa kita Kristian ba menua kita Malaysia. Ti orang bisi rencana ti jai ke mupuska bansa kita Iban. Oh, ka meri munas ke kitai. Ukai semina munas, ka menidakkan hak kitai. Kita mesti besampi berpuasa baka puasa Easter. Okey. Jadi, reti nya tadi orang ke bisi rencana ti jai nya tadi. Utai nya lalu pulai baru ngagai iya. Manjai ku tanya, tanya meh utai ti ka digaga Tuhan ba pengidup kitai. Ya. Oh. Ba ke Tuhan merekat ke kitai. So, ke Tuhan merekat ke kitai. Jadi aku mulai puasa Easter lah ke penudi na. Okey. Jadi kesampi aku ti bisi tak tanya. Kita sudah ada tanya soal jawab kita lah. Okey. Nah. Nya kunci aku. Ambil eh. Ambil. Sembilan itu jenis puasa. Aku boleh discover aku lah. Tahu. Jadi satu, aku nyimpul ke ya puasanya artinya kita nya tadi. Ukainya tadi semina orang, bukan semina pastor aja. Okay. Jadikan dia sebagai lifestyle. Sampai puasa memerai. Nya tai kemada lebuh memerai, lebuh nem besampi, lebuh nem puasa, nya tali tiga lambar. Tali tiga lambar pedis diputus. Nya alai jaku Tuhan nyebut tali tiga lambar ti nuan ngereja siti aja nya aku asai aku enda ingat ngait kita deh. Nya ke Tuhan deka ngupah kita 30, 60 enggau 100. Ti nuan ngereja siti nuan bulih 30. Ti ngereja dua iti nuan bulih 60. Ti nuan ngereja tiga iti tali tiga lambar digambung ke dua, digabung ke kitai, dicombine kitai. Lalu dikereja kitai begulai. Wow! Nuan deka bulih upah 100 kali lipat. Nah, nya lah prinsip ke dipadah ke Bup Kudus nya tadi kan. Ya. So, rindu, kecabar, keteguk ati, enda sabar agi ke nyambung puasa kita hari 3 hari sampai ke 10 hari, 4 hari, 5 hari, 6 hari. Adakah nya akan bergoncang mencabar nuan? Okey. Jadi, pengisian puasa munyi ku nya tadi, satu, lebuh nuan ka puasa tu, tulislah, tulis bisi notebook nuan tu. Ha, laban kita enda boleh puasa berkenyang-kenyang aja lah kan. Puasa, ambil nuan notebook, nama tuju ke puasa sehari tu Tuhan. Write it down, tulis nama tuju ati nuan, nama utai ke ngasuh nuan. Ba sembilan iti nya, ba dini utai ke deka disampi ke nuan. Sembilan iti poin nya tadi lah. Yang kena lebih agi ari nya. Ya, baka ya, nama utai deka disampi ke nuan. Ia akan melakukan satu terobosan ya, buat penghidup kita. Nama utai ke dalam hubungan kita itu lebih ke dalam gitu kan. Okey. Cukup satu jam lebih, 1 jam 45 minit ya. Jadi aku nyerahkan ngagai Pastor Olivia. Tak on magang mic nanti ngacau. Kita berinteraksi. Okey. Siapa kita tanya? On magang. Klik. Pastor, oh, boleh nuan share, stop share screen dulu, Pastor. Yang memang tak malah mua bala. Ah, okey. Stop, stop. Okey, betul. Okey. Okey. Dah. Bisi bala tika nanya soalan untuk Pastor Philip. Kita bisi teka tanya ngagai ya. Kita temu kita pasal berpuasa. Adakah ke berat kemaya berpuasa? Nanti kita mau bila aku bantu ili lah. Mau puasa maya kan ke puasa puasa lah. Ni gua tangguh-tangguh. Ke bagi aku lah. Ni ngasai kena, oh, I need fasting. Gagak lah. Nadai masa tu sesuai ke dekat puasa tu. Umai ni. Ya. Okey, silakan kau. Bisik bisik meh. Bisik ke faham mimit katanya. Bisik ngerti lah pasal tu. Ya. Nengok bedok ke ya. Bedok ke gaya utai ke tulis dia maca utai ke dia. Bisik lah ngerti tang caya diri empu ulih nitih ke nya ni ni bagi utai ke ulih baka puasa ke baka 3 hari tu bisi lah puasa ke enda makai daging ngelawang enda tang bisi makai ubah siti hari enda makai daging ke nya lah. Mana mana mana. Okey. Ya, list kita. Terima kasih, Sis Nain. Daniel tadi puasa bisi soalan Daniel. Ah, ini pasal Daniel ni ya. 10 hari ya. Ini ke puasa Tuhan Yesus 40 hari. Ah, aku nak nego nya tadi 40 hari 40 nya puas tutup puasa kan. 40 hari 40 malam nadai ngirup, nadai makai. 40 nadai ngirup, nadai makai lah. Hanya puasa 40 hari. Ini tu Jesus ni aku kan ngambil betul. Itu Jesus ni berpuasa. Apatah lagi kita itu kan. Jadi lebuh Jesus sebenarnya Jesus ni pun ke ministry ya. Dia berpuasa 40 hari 40 malam. Ya, dia berpuasa 40 hari 40 malam. Kalau udah dia berpuasa, maya dia puasa, iblis nguji ya kan. Iblis nguji. Uji pemakai. Maya kita puasa, kita minta uji dari pemakai kita kan. Rutin. Maya kita puasa, kita minta uji dari segi puasa. Bukan dari puasa mesti pengaruh. Nak kita tarik pakai jual kan. Ya, aku dekat merik untuk puasa. Lepas kita puasa, maka diuji dari segi kemewahan semua pengajar dunia. Ya, artinya penguji itu datangnya, lepas tu nak berpuasa. Pengujinya datang yang kita, oh, lapar nak, aku nak boleh berpuasa. Keinginan tubuh kita lah kan. Kita belaban, kita belaban. Kadang aku alah juga, ya. Aku baru ke puasa tu, makai orangnya tadi. Kenapa? Betul kan? Ha, lah. Jadi, take Jesus sudah puasa 40 hari, 40 malam. Nak ke buah ministry ya, yang agak tegak kita tadi. Nanti kita list lah apa hari ministry tadi. Semua kerja ajiah kita gagak ya sampai bagai organ. Pun hari pengawak hati berpuasa hari yang ngepun ke ministry ya. Ngepun ke nama tadi pelayanannya. Ngepun ke sikit-sikit. Artinya ia ngepun ke pengawak ngau bersampi serta berpuasa. Amen. Ya, ni lah yang gajar tentang puasa. Nanti kita puasa, kita betul. Ya. Puasa. Ya, baik. Ti nuan ni kamu dak contoh tu mana sama Jesus tadi. Ya, ngerai nama kebuat. Ya Allah Ta'ala, anak Allah Ta'ala. Tapi ia berpuasa, ia tekan tunjuk teladan dengan kita. Kita nak boleh ngejar pengawak, tapi kita nak semak dengan Tuhan. Kan? Kita nak berjantil. Tapi kita puasa, kita nak berjantil. Tapi nuan bersih aku, lalu jaku aku bersih nuan. Itu jaku Tuhan bersih bak hidup kita. Nama utai pinta nuan, tanya dekat beri dengan nuan. See? Nah. Puasa ngasuh kita berjantil, kita bergempung, kita semak, kita rapat dengan Tuhan. Amen. Okay. Nah, Jesus ni tadi ajar. Setiap kali beberapa tahun tu dah betul ya. Aku selalu ngepun ke nak ya, puasa mula sudah puasa 10 hari sampai satu hari tadi puasa tu jadi setiap kali ngepun ke tahun kami akan ke bini akan puasa lah satu hari eksklusif aja lah. So praying fasting every year start satu hari bulan sampai 21 hari bulan. So, wow, mencabar. Mari silakan. Okey, nak aku macam kita. Agi bisi Neil? Agi bisi teka tanya? Orang bukai dulu. Bisa ti? Kena, ya. Kena aku nambah penyimit ari Pastor Philip nya mega engka sementara kita ka menyediakan soalan kita ka ditanya kita ngagai Pastor Philip. Ba aku mega, aku beberapa tahun tu aku segi selalu berpuasa. Namanya kelimpah hari aku nyerahkan penghidup aku ba Tuhan. Keduanya hanya hari hari segi puasa mega ia meri aku namanya kesihatan ti manah ya. Ya bisi duit tu related ngagai physical ngau kerohanian kita. Jadi nya kebuah ba aku empu, aku memang beberat ke berpuasa nya lai setiap bulan aku mesti ngambil masa untuk aku berpuasa tak ke 2 minggu aku berpuasa. Tak puasa aku nya aku ngeletak ke aku empu ya, aku nak makan, contohnya tadi kadang-kadangnya terpulai ngagai individu empu. Kelimpah hari kita mendak nama tadi kunci Pastor Philip tadi sembilan itiknya apa aku empu untuk untuk hari segi pengerai aku, kadang-kadang aku skip duit meal, breakfast ngau lunch aku nak ngambil, aku minat ngambil dinner aja ya. So udahnya aku kadang-kadang aku nak makai tai ti bakal tepung, semua tepung aku nak makai, makanan menggoreng aku nak makai. Aku contohnya bakal puasa Daniel, nanti puasa Daniel nanti bela matikan mamai. Puasa Daniel tu ya bukan hanya puasa makan sayur aja. Puasa Daniel tu mega nanti dipedak dicerita keseluruhannya yang nak makai tepung, yang nak makai teh berminyak, yang nak makai tepung goreng. Minat sayur rebus berkenya aja pakai ya. So memang yang akan utangnya struggle, tetapi lebih maya kita dari segi fizikal kita, aku mendak perbezaan hari ujian darah aku lah berapa, berapa tahun tu memang mayuh kesihatan aku memang meningkat, stamina aku makin kuat. Lalu disebut lagi secara spiritualnya lebih lagi dalam kita nempuh penguji kita nak ngasai kenya berat bak kita. Nama kebuah labat berkati pada Pastor Philip tadi, laban kita dah berjantil ngau Tuhan, kita dah semak ngau Tuhan. Bukan mega kita madah kita tu dah dah amamat ya, semak amamat ngau ya. Maksudku tadi, kita itu tadi hubungan yang istimewa ngau Tuhan yang kita dah bisa. Erti tadi lebuh maya kita nempuh setiap bebanan ti berat, lebuh maya kita habis nama-nama tating lingit kita, kita minat nemu siti je jawapan, Tuhan ti ngau kita. Berbeda ya lebuh maya kita bisik kurang renggang ngau Tuhan, kita akan ngasai ke kita mula ka menyalahkan Tuhan, kita mula ka menjauhkan diri ngau orang bukai, kita mula ke semua. Semuanya rulingan tik negatif akan datang. Dan lebuh maya kita di dalam puasa, nyak kebuah aku ngasai ke berapa tahun sejak lebuh maya aku dah namanya merik sepenuhnya penghidup aku buat Tuhan, aku ngasai ke puasa tu adalah satu titik ukai rutin, tetapi ia amat namanya aku satu pengorbanan yang yang aku rasa aku nak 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 boleh merik ngagai Tuhan. Tang aku nak boleh merik keinginan isi aku. Maka munyi ke pasal pilih tadi meh. Lebuh maya orang saya kadang-kadang orang madah makai tu memang dalam runding memang semua tanya aku rasa kena keterubah yang aku puasa kena struggle. Aku pagi hari aku struggle, maya aku belajar berkenik kuntak aku nak berjalan, orang madah mesti pagi mesti makai awak kuntak segar. Aku struggle, tapi lama-lama lama setahun 2 tahun, tahun ke tahun kelima aku berkenyak utangnya dah menjadi satu imun yang udah basic pak aku. Jadi maka tu dah habis tu aku untuk sama-sama merangsang bak aku pun aku ngambil puasa 21 hari dapat NECF visit puasa 21 hari untuk Malaysia, untuk bangsa kita. Jadi ila aku boleh download pamphlet buku buku berpuasa NECF bagi kita semua. So punya adalah satu teti manah ya nama tadi pada Pastor Philip tadi nya megak ya, penerbosan akan terjadi. Kita nak mendak utai tidak pinta kita nyak mungkin yang nyata nyata kita nemu jawapan Tuhan nyata dalam hidup kita. Okay, so nya hari aku secara personal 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 lah aku madah bagi kita semua. Ya. Sigi bala bukai teka nanya soalan. Sister Anyen, mesti soalan wan? Seninga sis Anyin? Bisi pastor. Okey. Okey. Nama berita uh, Mana berita pastor? Puji Tuhan. Lain ada itu boleh pastor. Munyi suara robot tedinga aku. Baka ni orang ke pas eh, eh ke puasa tanya deh pastor baka enti enda full hari baka ni deh enda full sehari ka mayuh orang sampai setengah hari aja ka jam nya ko aku pastor baka ni. Ah ya okey. Okey okay, thank you manah tanya nya. Okey. Nya pangai ba kitai nitih ka kemampuan kitai empu dulu. Tau. Bepun ari mimit dulu lah kan. Skip siti meal kini. Tau. Ti tuan nya kan nyangka nya nak makai tengah hari tauka nak makai malam ka tau nak makai pagi setengah hari lah kan. Ah. Ah, bepun ari mit dulu. Ah, dia nya ngagai utai ke panjai agi. Bepun ari singkat dulu lah kan. Nak kalau nya tadi ngerja ya mungkin sehari. Ah, cuba gaga sehari dulu. Yang kerinduan tua lah ti tua aus nya tadi. Lebuh tua aus, tua lapar. Ha, nya mesti kedelapan tua lah kan. Ah. Betul. Ya, pastor. Ya, mak. Kehausan dan kelaparan nya tadi. Sama nya aus ke perut atau ke aus ke hal rohani. Memang mesti cabaran aku nak menafikan. Ya, Jesus pun diuji kan ngau pemakai. Nadai makai ba pada pasir nya, langsung ngaga ruti batu nyadi ruti. Temptation lah. It's a good start lah, good start. Better start than never. Mesti bepun ari ke nadai kala. Uji nuan akan kati ke. Terima kasih Pastor laban sepanjai berpuasa tu nak full hari speak. Oh, ya. Hari segi makai tu. Ya. Lagi kawan dah mai makai lah tu bunuh kawan. Betul. Cubaan. Milih hari ke sesuai. Ya. Coba. Kadang-kadang aku faham nya sisanya. Baka aku laban aku makai ubat laban aku benung treatment, baka aku bisi makai ubat malam enggau ti nya. So aku akan baka tu aku tengah hari aku puasa. Pagi aku makai tapi aku nak heavy breakfast. Aku pagi semina untuk aku ubat nya awak ka aku enda gastrik laban treatment nya memang kuat. So kena aku nya aku nya makai baka sigi telu untuk aku makai ubat. Dinya tengah hari aku memang nak makai. Udah nya dinner aku makai tapi kuantiti yang aku perlu diri empu lah nya dalam kita ke diri empu lah ya. Jadi namanya satu titik kita empu nemu nama tu udah kita lah. Ya. Okay, si soalan jelasnya si Sanyin. Oh, Okay. Terima kasih Pastor. Oh, nyadi kita agak tadi bisa ni tadi. Chat. Yes, soalan lagai nya kati dalam kita ti arap tu puasanya siti kewajipan tak ke bekeni? Kerinduan. Haus dan laparnya tadi, pemain punya tadi. Kerinduan lah. Pengelengau bakal rusak ti haus kai tadi. Ti kita ngasai ke diri ti kita haus, kita kak ngirup utai kayaknya. Tapi bagi kita orang ti arapnya tadi, ya bukan ukai kewajipan. Aku ngai ngumbai kewajipan. Apabila jadi kewajipan, nya jadi rutin. Nya baka agamawi lah. Religious spirit. Ya, menyi baka orang sepiak nian nya tadi. Bulan puasa ni bisi kenya. Ya. Tapi nya adalah satu lifestyle. Lifestyle lawan tua tempu tekang gagak kak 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 breakthrough deh. Lebih gi ari ti udah. Tua kak kau tanya lebih gi ari udah, nyelai gi ari ti udah. Laban tua nak ulih ngerja ya ngau pengering, ngau pengelandik, tajak petua dalam sampi, nya kerja ku Tuhan tadi deh. Bisi utai nya nak ulih dikerja. Kita bisi proof bahawa semua orang ke cuma Jacob Joseph, Yusuf kan, puasa. So what happened to him? Ada sikap orang jadi nama kita nya tadi. Ya, semina laki sikap aja hari baru sampai atas. Jacob hari orang biasa. Slave dijual sampai nyadi Perdana Menteri, kuasa satu. Dua, nya kita meda Solomon, Raja Solomon. Iya besampi, bepuasa tapi ku enda ngambi nya tadi lah nyadi ke chunto. Kena nyaut. Jadi iya besampi bepuasa minta penemu. So he is the richest man ba menua sida iya menya. Kedua, ya. Tiga Daniel lah, Daniel tadi. Daniel tiga. Daniel nya tadi, ya, ari orang ti biasa sida nya dipilih sampai ke 10 kali lipat. So sanggup ke nuan mayar rega nya baka kita ti barang nya manah. Whatever price it is, I willing to pay. That's all. This nya ukai soal kewajipan tapi adalah satu perangsang kita. Perangsang. Apabila ya nuan meda dia nuan meda upah ko tadi. Tuhan deka ngupah kita. Ya, aku percaya kita deka lebih agi hari. Nama tu kita nya boleh berjalai mungkin 100 km. Atau dia tu di dekat berjalai 200 km. Yes. Dari segi kewangan, dari segi family tu, dari segi pengerai tu, dari segi keselamatan tu, pengelikun tu, dari segi revival bak menua kita, tanggungjawab kita bak office kita, bak pelayanan kita. So, oh, aku percaya generasi kita aku nanti kita baca buku tu, ke bantai ke tu ya. Ia akan lebih dalam dia lah. Okay, mana dia spend masa, aku percaya kita akan menjadikan ia akan mengubah persepsi kita tentang puasa. Lama puasa tu menakutkan orang, menyeksakannya persepsi kita. Puasa adalah menyeksakan. Puasa adalah diet. Puasa adalah tidak makan. Ha, jadi orang masa puasa tu adalah menyeksakan. Susah. Sesuatu yang susah. Nama kebuah susah laban kita yang dikuasai oleh keinginan. Ya, perut kita sampai lapar. Ya, nyata kita latih. Aku rasa, wow, maya tu musim buarian bah. Oh, ya sih. Wow, tergoda mendak buarian mayung buah. Nang jauh masa tu sesuai dengan genuan, ada pasangan. Ya. Okay. Jadi aku percaya CBC akan membangkitkan ramai-ramai mayuh pendoa, mayuh orang ti berpuasa. Bukan semina untuk nuan aja, lebuh nuan medak keperluannya nuan dekat puasa untuk gereja, untuk menua kita. Amin. Ini nuan dekat dengan Tuhan berdiri bagi bangsa. Harap nya yang merangsang kita ini. Go back to you. Okey, terima kasih, Pastor. Okey, laga apa? Oh, ya, terima. Okey. Ya, setuju ku ngau nama daripada Pastor Philip nya. Puasa tu kita nama dah ya satu kewajipan. Tapi ia adalah satu titik kerinduan. Tiga amat. Bahkan contohnya nama tadi di pada tadi pasal nanti kita madah kewajipannya adalah kerana agama. Nanti kita madah kerinduan dapat kita mencintai, dapat aku menggunakan bahasa Malaysia, dapat kita mencintai, dapat kita rindu ke Tuhan kita. Berarti tadi kawal kita dengan Tuhan. Nyati namanya kita nak fokus ngagai utati namanya utati kerutian kita, tang kita fokus kita, kita rindu ke kawal kita dengan Tuhan, kita rindu ke nama semak kita kan dengar suara Tuhan semak kita. Jadi di segi soalan bukai bala si kita tanya. Okay sis, pastor. Okay. Pertama kali terima kasih kepada Pastor Philip. Laban apa yang dikongsikan oleh Pastor Philip tadi memang betul-betul menyentuh. Okay, memang memang rasa dalam kehidupan. Laban nanti menyebut pasal berpuasa, secara jujurnya bak aku nada masalah laban sebedau tu puasa aku adalah lebih kepada diet. Okay, secara jujurnya. Laban aku memang mengamalkan cara hidup berpuasa laban aku untuk kesihatan. Tapi 3 hari tu bila aku berpuasa bersama-sama dengan satu satu kelas pemuridan tu, aku berpuasa bersama-sama, bisik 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 apa nama tu, bahan doa, bisik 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 tanggungjawab asal aku kerinduan aku untuk berpuasa bersama-sama. Bendanya sangat berbeza. Lepas berbanding dengan puasa aku sebedau tok bah. Jadi berpuasa aku sebedau tok aku nak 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 ngasai kerinduan aku untuk dekat dengan Tuhan. Tapi bila aku berpuasa 3 hari tok, aku rasa satu kelainan, satu perbezaan, satu pengalaman yang sangat menakjubkan bak aku lah. Laban aku ngasai ka aku sentiasa rindu amat amat munyi pada orang selalu ka membaca mencari firman Tuhan. Okay, sampai kan dalam 3 hari tu bila aku berpuasa, aku lebih lebih lebihkan masa menyiapkan assignment, tugasan. Mempunyai satu kerinduan, oh, aku kak nyiap ku tu, aku rasa nak sabar excited ku kan nemu cerita tu, aku kan nemu nama nama utai tu sampai aku ngiga-ngiga bahan. Nyak yang dirasai aku semasa aku berpuasa untuk 3 hari tu lah. Berbeza dengan puasa yang ke di gagak aku sebedau-sebedau tu. Sangat sangat Mana? Mana? Puji Tuhan. Lain aku rasa. Terima kasih, Sis Christina, cukup namanya peransang ni ngari rinuan ya sigamat persepsi subah-subah maka aku menya subah-subah-subah nak nemu sikit kenya kita kat cenderung dengan diet tamunyi aku tadi bakumpu lebuh maya kita kawal dengan Tuhan, lebuh semuanya dalam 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 segi kita tanya yang mega memberikan tubuh badan kita secara fizikalnya berpengerai. Lebuh maya kita gerai, kita boleh melamayuh lagi. Nyak nyak satu tadi namanya dalam tanggapan dalam satu tebak dunia, pandangan dunia. Nah, dari segi spiritual kita ya memulihkan perhubungan. Indah lebuh maya berpuasa tu enggak bersampai baka aku berpari tu dah aku spend masa Tuhan, indah aku bau pias aku nan ngira pastor wisi dia aku rawah muji Tuhan, aku nyabak semuanya, lalu aku ngasai ke aku lebih maya bersampi ke bangsa menua, aku ngasai ke ya, kita kita bersemarak lagi untuk bersampi ke mayuh lagi orang. Kita bersemarak lagi dekat bersampi ke orang ditemu kita mengalami segala kesulitannya. Lalu lebih maya kita ninga lebih maya kita ninga feedback dari sidak, lebih maya maya sidak mereka, "Pastor, ruang bilik aku digerai ke Tuhan, ruang bilik aku tu tu tu." So kita ngasai ke ukai kita ti ti ngereja kenyak tang Tuhan ti bekerja dengan setiap sampai kita setiap cara kita lebih maya kita ti berpuasa. Jadi aku lebih maya aku mengalami satu pengalaman terkenyak subak nyak mai aku lebih gi, oh Tuhan, aku percaya nuan ti bekerja, lalu mai kita lebih rapat, lebih erat dengan Tuhan. Jadi pihak bagi terima kasih dengan Pastor Philip malam tu tidak mai kita pasal topik berpuasa bersampai sebelah untuk berpuasa, cukup yang mana amat jakuk ya ke malam tu beri peransang, beri namanya beri dorongan yang kita semua. Jadi aku pun aku memang namanya excited lah, memang excited sebab memang okey kerenanya adalah bidang ataupun otentik, memang kerinduan untuk melakukannya, tapi nambah ke kita nama ti patut kerja kita berkeni kita patut rapat di kelimpah hari kita ti merenungkan firman Tuhan, nyembah Tuhan. Nya adalah satu pengorbanan kita adalah untuk kita melepas ke otentik keinginan lust kita. Lust maksudnya keinginan dengan daging kita. Contohnya berpuasa di media sosialnya mega adalah satu berpuasa. Nanti kita selalu pada Facebook cerita, bagi aku kadang-kadangnya adalah satu tema nah decision aku laban kadang-kadang kita terleka dari segi media sosial. Nanti kita berpuasanya nak kita mana kita dari segi WhatsApp kita nak berpuasa lagi komunikasi, tapi ada segi utai nyuruh kita terleka dalam dunia kita munyi kapasiti tadi adalah satu mega untuk kita semak dengan Tuhan. Okay, jadi terima kasih sekali baru pas pilih, terima kasih yang semua bala. Jika aku tadi kita bisa 4 hari bulan 8 tu lah NECF seluruh Malaysia menganjurkan satu puasa bersamping berpuasa untuk menua kita Malaysia. Kita pun nemu kelimpah kita berpuasa untuk penghidup kita pun gereja kita kita mega berberat hati ke bersampi ke benua kita Malaysia. Nah, negeri kita Sarawak tu lebih gina terjadi dia tu politik semua. Jadi aku nyerahnya bak kita ni teka nama tidak diajar Pastor Philip. Okay, awak ke nama ke kita berberat hati untuk ngambil bagi, ngambil tempat untuk kita bersampai berpuasa dia. Pergilah aku merik juga buku untuk namanya download, kita download, boleh download bukunya untuk kita jadi kepanduan setiap hari pengalaman 21 harinya ya. So nyajar aku minggu depan kelas kita bulan aku baru. Okay, jadi jangka aku nyajak malam tu. Ya, terima kasih, Pastor Philip. Aku minta Pastor untuk kita dalam sampai. Okey. Come. Sekarang kita besampi. Ya, haleluya. Terima kasih Tuhan malam tu kami udah menerokai kebenaran Nuan dalam penghidup ti berpuasa. Nitih ajar Nuan, Nuan nyadi ke role model kami, Nuan nyadi ke teladan kami. Kami besampi ya ukai siti pengajaran aja tapi siti kerinduan Nuan engkah ba ati kami lalu kami ngereja iya enggau ati ti gaga tanpa paksa, tanpa diansak, tanpa di oh dipadah. Tang kami enggau ati ti rindu ngiga Nuan, aus lapar akan kebenaran Nuan, aus lapar akan oh kerjaan Nuan. Tuhan terima kasih laka destiny penghidup Nuan ba penghidup kami empu. Dipeda kami, ditemu kami, lalu kami ninga suara Nuan bejaku kami, lalu kami ninga suara Nuan ngangau ke kami, lalu kami ninga suara Nuan madah ke kami, ni patut jalai ti ditengah kami. Oh, terima kasih pada saat tu kami perlukan pimpinan, kami perlukan oh iring jari Tuhan ti megai penghidup kami. Dalam masa ke ditu, bangkitkan semua menyadi ke ditu bagi jari Nuan Tuhan, semua sedaya start dari malam tu. Awakka roh Tuhan, roh Allah Taala ti hidup, memenuh ke sedaya, melantang ke sedaya, menghiburkan sedaya, lebih agi ari nya, muka reti enggau runding sedaya ngagai utai ti manah ti dipelalai ka sedaya ngelama tu. Terima kasih dan berkati kami, terima kasih Olivia, Nia, Nanyin, Nain, Madi kami Melaga, Madi kami Kesina, Madi kami kebukai mega dalam grup tu. Terima kasih berkat sedaya. Kalau bersida ngau di discipleship amat-amat hati sida di iring, di disciple ke, digembala ke, dimurid ke. Terima kasih. Kami sebagai murid Tuhan, kami rindu dimuridkan oleh seorang yang boleh dan percayakan memuridkan kami. Guna Pastor Olivia, nak memuridkan sidaya, penemu, pengerindu, berjantil ke semua buku lalik. Kami ngerja ketegal penghidup kami ke Tuhan. Lai, untuk kami tidur berjenak, yang mata menjadi struggle dalam penghidup kami ngelama tu, boleh dikerja dengan pengerian kami, kami minta sab Tuhan, lalu kami mainnya dalam sampi kami, dan puasa kami. Terima kasih Apai, kami menyerah kenyang ajaran saja dalam nama Jesus kita semua bersama. Amen. Amen, amen. Terima kasih Pastor Philip, terima kasih semua. Tuhan berkat kita semua. Sama-sama. Terima kasih. Terima kasih ya, terima kasih Pastor Philip, terima kasih Pastor Olivia. Pak Lemai semua. Okay. Bye. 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 Terima kasih. Terima kasih Pastor. Selamat malam Bye. semua. Selamat malam. Selamat malam.